Гагра араион аҿы аҭыԥ змаз аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны аӡы зҵалаз, ибгаз амҩадуқәеи ахыбрақәеи реиҭашьақәыргылара иаразнак нап аркын. Аԥхын ҽхакы ҭбаала Чагрыԥшь иҟалаз аӡхыҵра Гагра араион аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит. Ашьхарантә илбааз аҳәынҵәа ршьы ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа еиланарбгеит, иаҵәахеит. Наталиа Шимкоиа, Иури Леонтиева иҭаацәареи ацхыраара ду рзыҟаҵан. Иааизакны ҩ-ҭаацәарак ирызшәан 1 550 000 мааҭ аԥара. На ликвидацию этой стихии при помощи администрации и наших друзей, меценатов района, было потрачено около 19 миллионов рублей. Если точнее, это 18 миллионов 700 тысяч рублей. Деньги были потрачены на вывоз грунта, на восстановление поселковых дорог, на рабочую силу, которая принимала участие в ликвидации данной стихии. Амш цәгьа ԥыҭрак ашьҭахь еиҳа аҽарӷәӷәеит, Гагра араион даҽа ԥышәарак азыԥшын. Гагроума, Бзыԥҭоума, администрациақәа срықәыхшоуп. Иҟарҵаз даараӡа иҭабуп ҳәа ажәа хысҳәаауеит, иҭабуп, иҭабуп. Ҳацхрааит, иҳашәҭаз зегьы иҭабуп, даараӡа 500 тысяч иахьа, не то что 500 тысяч, иахьа 100 рубль зегьы биҭаӡом. Уигьы ҳацхрааит, егьи, в общем, иткыланы абри ижәбо, абри ҳаргылеит. Абас иахьа ҭабуп ҳәа рарҳәоит Гагра араион ахадареи Аԥсны аиҳабыреи. Арҭ ауаа аԥхыӡ бааԥс еиԥш иргәаладыршәоит ԥхынгәымза иҟаз амш цәгьа ирнаҭаз аԥхасҭа. Бзыԥҭа аҳабла 75 ҭаацәара ацхыраара рыҭан. Иааизакны аҳаблеи ауааԥсыреи ирықәхарџьын 10 миллионк инареиҳаны. Иахьа ҭаацәарак аҩныргылара иаҿуп. Егьырҭ ахыбра актәи аихагыла еиҭашьақәыргыланы ҿыц анхара рҽазыршәоит. Гәында Гәазааԥҳа лҭаацәара акәзар, аҳәынҭқарра 300 000 мааҭ аԥара лзыршәеит. Атехника ҿыц, аҩнымаҭәа уҳәа, аҩн иагыз аахәара лылшеит. Нас иҳарҭаанӡа иаҳгаз адолқәагьы хаҳҩеит, егьит, нас усоуп. Рызегьы аконтейнерқәа абра иаҳзааргаз, сельсовет абра ирдыруеит, Акетиа ҷкәын, хх-контейнерк ықәҳгеит, рызегьы диван, акреслақәа инаркны, акымзарак, даже белье инаркны рызегьы ықәҳгеит. Ҳаицхырааны ҳара иаҳхәаз ыҟоуп, шәара иҳашәҭаз. Арыцқьарақәа аныҟаз ацхыраара шәарҭеит? Уи ҳарҭеит, уи амашьынақәа аарышьҭит, ибзианы иҳацхрааит. Бзыԥҭа аҳабла инаваргыланы амш цәгьа аха ӷәӷәа анаҭеит Алаҳаӡы ақыҭа. Араҟа 120-ҩык инареиҳаны ацхыраара рыҭан. Ахарџь 11 миллион инареиҳаны иартәеит. Ашот Сунгуртиан хҩык ахәыҷқәа драбуп. Амш цәгьа аныҟала иҭаацәа иманы аҩны дыҟан. Аҩны сахьыҟаз насыԥуп ҳәа иҳәоит ахаҵа. Илшаз зегьы ахыбра иҩнигеит. Дазхьымӡаз акажьра иқәшәеит. Вот тут вот так вода была. Вот так стояла вода. На улице моим ростом я плавал. У меня УАЗик, на видео видно, машины не было, в принципе. Другую машину успели, сняли со двора. Ремонт сделал, ремонт закончил. Через 3 дня вода пришла. Потом вот это всё опять заново, опять сделали то, что помогли. Помогло нам, конечно же. Ну, сейчас опять потихонечку, через неделю домой уже. Аԥсабара иҟанаҵаз ааха ақыҭацыԥхьаӡа аԥырҟәҟәаара иаҿуп иахьагьы. Ԥхынгәымза иҟалаз амш бааԥсы инаваргыланы, ааигәа иҟаз амшын ахыҵрагьы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит ақыҭа. Араҟа имҩаԥысуа аусқәа дырзааҭгылеит Алаҳаӡы ақыҭа ахадара азиндырҩы Артур Каракиан. На сегодняшний день около 3 километров каналов, канав расчищено. Совместно с жителями проводились работы, тут даже канаву не видно было, расчищали, очень много мусора бытового отсюда вывозили. Ещё очень много работ, около 5 километров канав нужно расчищать. Также работы проводятся у нас на берегу, на пляже, так как у нас уже третья стихия возникла. Нам помогли восстановить мосты, но, к сожалению, опять же, они разрушены. Ԥхынгәымзазы аԥхасҭа зауз ацҳақәа, аӡымҩангагақәа, аӡышьҭрақәа уҳәа еиҭашьақәыргылоуп Аԥсны Ахада ирезервтә фонд ала. Гагра араион иазоужьын 19 миллион мааҭ аԥара. Иааизакны аԥхын иҟалаз аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны аԥхасҭа рыҭан 1200 ҭаацәара. Араион ахада инапынҵала ишьақәырӷәӷәаз акомиссиа аусура иалагеит. Аҭаацәарақәа зегьы ҳрылсны иаҳбеит. Ҳазхьымӡазгьы ҟалазар ҟалап, хымԥада, арысҟатәи аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡара ахырацәаз иахҟьаны, аха 475 ҭаацәара аԥаратә цхыраара роуит абри аӡхыҵра иахҟьаны аԥхасҭа зауз. Ԥарала иаҳгозар, 61 миллион 675 000 мааҭ артәеит. Урҭ аҭаацәара ироуз ацхыраара инашьҭаргыланы, Араҟа еиҭашьақәыргылатәхеит амҩадуқәа. Араҟа ирыцқьатәхеит еимаҳаз аӡцарҭақәа. На расчистку и ликвидацию ушло около 12 миллионов рублей. Также эти деньги были выделены с бюджета нашего района, и не безразличные, ещё раз повторюсь, меценаты. Потом у нас была ещё одна стихия, уже в более меньшем масштабе, тоже было подтопление спустя вот месяц после этого большого подтопления. Там около 600 тысяч рублей было выделено с бюджета района на ликвидацию данной стихии. Ацхыраара зауз дыруаӡәкуп Лӡаа ақыҭан инхо Марина Қаиԥҳа. Араион аҿы адгалара рыҭан 70 инареиҳаны ауааԥсыра. Ахарџь 11 миллион нызқь мааҭ артәеит. Ҳа ҳашьцылахьан, аӡқәа хыҵра ҟалахьан, аха аҩны еиҩналаратә аҭагылазаашьа ҟамлаӡацызт. Уи усҟантәи аамҭагьы абарҭ аканалқәа ҳаизҿу рыцқьан иҟазар, усҟак ԥхасҭа ҟалаӡомызт. Абыржәы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Гурам аԥхьа днаргыланы еихагылоу зегьы ҳканалқәа дрыцқьеит. Убри нахыс ҳацәа ҳалагеит. 150 нызқь ҳарҭеит. Ҳара ҳашәқәа зегьы ахьи аџьи алхны иҟаз роуп. Абанҭ амхны, говоря по-русски, мы хотим минимизировать последующую уборку. Ҭынч аҩны иштәаз аӡы рыжәлеит Саҷанаа рҭаацәарагьы. Ари ижәбо архив кадрқәоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ Хынгәымзазы ара аус руан. Иахьа ара аҭагылазаашьа еиӷьуп. Зегьы рҭыԥ аҿы иҟоуп, аҩнымаҭәа ҿыц аахәоуп. Ус шакәугьы аԥшәмацәа ргәы ԥшаауеит. Но бетонҵәҟьа зымгеит, аха ари зегьы еимбганы, ҿаасҭаха иҳампыҵахт. Иара аӡы акәӡам иаауаз, аҳәынҵәы. Аҳәынҵәы ршьны, не знаю, липкий какой, абас еилаҵәины. Ацхыраара ишәырҭаз атәы шәалацәажәар рҭахын. 200 нызқь иҭабуп. Абри ааган ианаасирк сыҷкәын, ну, ҳахәиртәылазшәа сгәы иаахәеит, уи џьара акы иаԥаҳамшьои ҳәа сгәахәт. Лӡаа ақыҭангьы аԥсабара иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәааразы иҟаҵоу аусқәа маҷым. Огромный был вывоз мусора, который нанесла река. Затем был почищен канал, предгорный канал называется, большой, более 5 километров, из них которые 3,5 километра было оплачено нашим селом, предприниматели, жители села собрали денег, мы наняли трактор, было почищено около 3,5 километра. 1,5 километра было, нам помогли, Абхазберегозащита, привезли и почистили нам 1,5 километра. До сегодняшнего дня в некоторых местах проводятся работы по вывозу ила, мусора. Ну, в основном работа, как бы можно сказать, что уже подходит к концу. Ну вот, как вы видите, сзади меня вот положен новый асфальт. Огромное благодарство выражаем главе района, Гагрской администрации. Километр 200 было положено новый асфальт. Џьон Барцыц Ԥсахара ақыҭан дынхоит. Анцәа ишиҳәара иҟаз аҭаацәара сааҭқәак рыла рынхаразыгьы аӡы иҵнаӡәӡәааит. Дара рыуацәа рахь нхара ицар акәхеит. Аха иахьа ари агәараҭа угәы иахәартә иҟоуп. Хәымза ирылагӡаны, аҳәынҭқарра аҟынтә ироуз ацхыраареи аҭаацәара рхатә харџьи ирыбзоураны Барцыцаа рыҩны инхартә алшара рымоуп. Аԥхьанатә аминуҭқәа инаркны ақыҭа абра аиҳабы Ӡаԥшьба Саид Беслан-иԥа аԥхьа днаргыланы, аиаша уҳәозар, иаҳа еиӷьуп, ишәыги шәыбзеи шәымшәан ҳәа абас дҳавагыланы аџьабаа ҳацибеит. Хә-камазк абра идәылганы икаҳажьит. И нас аҳәынҭқарра ацхыраара ҟарҵеит, са сҿы 500 нызқь мааҭ аԥара, ҳаргьы аԥхын хәыҷы-дуи зегьы ус ҳауан. Ԥсахара ақыҭан ацхыраара рыҭан 80 инареиҳаны аҭаацәара, 15 миллион мааҭ аԥхасҭа зауз ауаа ирзоунажьит Гагра раион. Аԥҵара 27 рзы амшын ацәқәырԥа ду ааха ӷәӷәа анаҭеит Гагра. Ахатәы ҩнқәеи асасааирҭақәеи актәи реихагыла аӡы рыҵалеит. Амшын хыҵны амҩақәа ирнылеит. Арҭ аусқәа зегьы анагӡара ҳалымгаӡацкәаноуп ахԥатәи аԥсабаратә рыцҳара, аԥсабаратә цәырҵра, амшын ацәқәырԥақәа ҳаракыра ирыхҟьаны, еиҭа Гагра ақалақь аԥхасҭа иуит. Уажәы 50 ҭаҳцәара хыбра аӡы рыҩналеит, араҟагьы акомиссиа аусура иалагеит. Иахьынӡаҳалшо, излаҳалшо аӡә дынмыжьӡакәаны, Гагра араион ахадара, араион ахада инапынҵала ҳауаажәлар ацхыраара раҳҭоит. Аха зегь раасҭа аԥхасҭа зауз Гагра ақалақь амшын аԥшаҳәа. Сумму ущерба до конца пока ещё не оценили, но разрушения, конечно, были очень массивные, масштабные. Боремся. Я думаю, что в скором будущем мы ликвидируем всё и начнём восстанавливать. В планах администрации восстановить полностью набережную. На ликвидацию всех этих стихий при помощи бюджета района и меценатской помощи было потрачено 34 миллиона рублей. Гагра араион Ахадара аӡхыҵра ааха знаҭаз аҭаацәарақәа зегьы ирылсит, ишьақәдыргылеит асиақәа. Урҭ рыла адгылара зҭатәу категориала еихшаны афинанстә цхыраара рыҭара иалагоит. Сариа Кәарцхиаԥа, Ҭемыр Ақаҩба, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра.